Sţenadan teklif edildilär İisus Hristozun duumasına baalı göstermelär, oyunnar hem türkülär gagauz, rus, romın dillerindä. Programada hep ölä dä açıklandılar gagauz halkın Kolada adetleri hem tradiţiyaları. Kendi duygularınnan paylaştılar siiredicilär. Pek beendim. Çok şükür ederim Allaha. Ani Allah yardımcı olêr bizim batüşkalara, uşaklara, analara, bobalara yardım eder. Bizim kendimizin iki vnukamız выступать eder. Pek sevinerim. Onnar horda çalêrlar. Bölä oldu уже, bän nicä bilerim kendim, bän 4 yıl mı hep geleriz bu konţert. Pek gözäl, pek üreemizä yakışıklı. Ani uşaklar ölä duygu verer bizä, ani yok nicä bän onu передать edeyim, ne isteerim. Şükür ederim Allaha, olsun uygunnuk, te bölä uşaklar выступать etsinnär, bizi sevindirsinnär. Büün savaşêrız gelmää hep, ne kadar yapêrlar. Pek saa olsun bizim batüşkalar. Onnar büünkü günä deyni bizim uşaklarlan pek büük iş yapêrlar. Uşaklar açêr üreemizi. Büük onnara saa ol. Renkli hem şıralı giimnär, dekoraţiyalar, hepsi onnar klisä okulun arhivi. Onnarın yardımınnan da kuruldu yortulu hem din atmosferası. Kendi pay alannar da urguladılar, ani Kolada yortusunnan baalı konţert onnara deyni pek önemni, angısına hazırlanmaklar başladılar bir ay öncä. Bän isteerim sölemää saa ol bizim rukovoditellerä, batüşkaya, neçinki onda büük bir var sabur, onnar bizi dayandılar, üürettilär. Da bän isteerim, ani bu tradiţiya, bu konţertlär olsun hep. Neçinki bän isteerim, benim uşaklarım da buraya gelsinnär, da onnar da burasını görsünnär, nicä geçer. Da şükür ederim insannara, angılar geldilär büünkü bizim programaya, baktılar. Saa olasınız. Bu büük yortunun önemi için hem klisä okulun faydası için uşakların terbiya etmesindä söledi Kıpçak küüyün klisä izmetçisi Födor Karakalçev. Bu bizim adetimiz уже var, bir 14 yıl bizdä bu уже olêr. Ne kadar biz te savaşêrız, çalışêrız, buna deyni isteeriz, ani bunnan sevindirmää insannarı. Biz, nicä demää, şükür ederiz bizim insannara, ani küüdä bizim yaşêêrlar, onnara da bu hem dä sevinmelik getireriz, savaşêrız uşakların aazından, uşakların üreklerindän, ne onnar yapabilerlär te bu bizim konţerttä, savaşêrız, ani onnar getirsinnär kendi küüyündä yaşayan insannara, kendi bobalarına, analarına. Büünkü gündä Kıpçak küüyün klisä okulunda 200 uşaktan zeedä üürener. Kolada yortusunnan baalı konţert artık çok yıl sıravardır toplêêr uşakları, anaları, bobaları hem küüyün hepsi yaşayannarını. Anna Karapirä, Leonid Arfanos, GRT Haberlär.